Prefectura de Imbabura. Eugenio Espejo kitilli llaktaka Otavalo kitipimi sakirin. Payka 1909 watapi, 26 punlla, abril killapimi wacharishka kan. Kay llaktapika sapi kawsaymanta, shinallata tukuylla imashina punta kawsaymanta wakaychinakunatami charinkuna. 2325 kay taktikunatami charin Otavalo llaktamanta rishpaka. Shinallata 7000 yalli mashikunami kawsankuna. 24000 takti allpami kan. Kay llaktapika runa mashikuna, shinallata mishukunapashmi kawsankuna. Pusak uchilla llaktakuna kawsan, shinallata 12 runa llaktakunapashmi tiyan. Kay kitillika Imbakucha kuska ladopimi kan. Kay llaktaka Imbabura urkuwan, Mojanda urkuwan Chinchay suyumanta kallarishpa kutin suyukamanmi kan. Shinallata kaypika ña kutin Kusin, Rey Loma nishka kay urkukunapashmi muyurian. Kay llaktapi kawsakkunaka allpakunamanta pukuchinakunapi, muru tarpunakunapi, siranakunapi, shinallata wakinkunaka karu mama llaktakunaman rishpa ashtawan sumak kawsayta maskankuna. Eugenio Espejo kay chawpi llaktapika ñankunapash sumakmi kan. Kaykunapika shuk shuk pushakkunami yanapashka kan kay llaktaman chayakkuna alli kawsayta charichun, shinallata alli chayaytapash charichun. Kay chawpi llaktapika ña kutin mikunakunapashmi tiyan. Mayjankunapash kayta yallikkunaka uchalla mikunakunata charinkuna. Kunanka ña kutin Chuchuquí runa llaktaka Eugenio Espejo llaktapakmi kan. Kaypi imalla tiyashkakunata riksishunchik. Ñankunata rikukpika allpi hawami allichishka kan, apu ukumanta yanapaywan. Todo lo que es obras es en beneficio de la comunidad, no son obras en beneficio personal. Y eso es lo que a mí me ha complacido y me siento tan contento, tan satisfecho de que al fin, habiendo caminado largo camino para poder alcanzar esta obra, al fin se hizo realidad. Porque obras, como dice el dicho, obras son amores. Y es lo que yo siempre agradeceré al compañero Segundo Maldonado como presidente de la Junta Parroquial y, por qué no, también agradecerle al gobierno provincial. Shinallata ña kutin convidanchik, kunanka ña kutin ripashunchik shuk llaktata riksinkapa. Kayka kanmi Pucará de Velásquez llaktaman chayankapak. Imashnami rikunchik, kay ñanta katishpaka ñami kay Pucará de Velásquez llaktaman chayanakunchik. Kunanka ñami Pucará de Velásquez llaktaman chayashkanchik. Chicapán kuskapi ashakuta riksishunchik. Kaykunapika tiyanmi shinallata warmikuna, karikunapash kay kuskapika mikunakunata charinkuna, shinallata maki siraykunamanta awashkakunatapash riksichinkuna. Kay llaktaka Imbakucha ladopi kaymantaka tukuy mutsurishkakunapak allipachami kan. Chaymantami apu ukumantaka kay yalishka punllakunapika ashtaka ñankunata allpi hawa allichishka kan. Kaykunapika ñami 230.000 kullkikunata churashka kan. Chaymantami 50 watakunapi munaykunata charishkakunata paktachishka kan apu ukumanta. Ñukanchikpa rikuypi kay, por ejemplo, kay ñanta wichayman rikukpi o kayta uray llukshinaman rikukpi, na kay shina tukuna shinallachu karka. Tal vez kay programata o kay televisionpi rikukkuna ashtaka kikinkunapa yuyaypi hapichun munashpa kani, kay parteku ashtaka difícil karka y ashtaka yanka shimi rimanakunchik, chaypi rikukpika karkami haka nishpa rimanchik, nachu, ushashka haka ruku kariyan, na kay shina tikrana shinalla, pero ashtaka kay apoyokuna tiyashka gobierno parroquial, tanto gobierno comunitario, entonces chaykunamanta kay shina rurashpa kakpi, ñukamanta rikushpa y ashtawan shuk carro charikkunapash kaypi ashtaka kushikushpa purinakunchik, nachu. Prefectura de Imbabura, Junta Parroquial y municipio de Otavalo, paykunawan ashtaka parlarishpa chay coordinamientota charishka kan, nachu. Imashnachari kullkikunata gastashpa shamushka, entonces chaykunapash ashtaka inversionkuna rikurishpa kan. Kay llaktamanka tukuy llaktakunamanta, karu mama llaktakunamanta riksikkuna, na riksikkunapashmi chayamunkuna Imbakucha imalla tiyakta riksinkapak. Kunanpika kay llaktapika ashtaka kushikushkakunami kan, kashna shina ñankunata charishpa, kaykunawanka sumak rikuchinakunapi ashtawan munaykunata charinkapak. Gracias al señor prefecto de Imbabura, él nos ha ayudado con esta obra. Estamos tan contentos por lo que ahora vamos a tener siempre este camino que era tan necesario para la comunidad. Toda la gente siempre esperaba por el camino que era tan, tan malo, ¿no? Ahorita usted verá que ahorita tenemos dos calles principales que está beneficiando a la comunidad. Kay ñan allichishkakunaka kanmi 1320 taktikunatami allpi hawa allichishka kan. Shinallata kaykunapika ayllukuna purinkapak, kaykunamanta shuk riksichinakunatapash rikunakunkapak. Kunanpika agradecido kanchik kay señor prefecto ñukanchikpa kay llaktapi kayshina kay obrakunata rurashpa ayudashpa kashkamanta. Chaymi kunanpika rikushpa kapankichik kay cancha de indoor y tanto cancha de bolita charishpa kanchik, chaykunata muyushpa rurashpami kunanpi sakishka kan, nachu. Kay llaktamantaka Imbakuchaka allipachami rikurin. 583 takti allpakuna shinami yaku kan. Kay hatun kuchaka Imbabura urkuwan, shinallata runa llaktakunawan, shinallata kaykunapika shuk shuk rikunakunami muyurian. Kay Imbakuchaka Imbabura markapi tukuylla kuchakunata yalli hatunmi kan. Kay kucha manyapika runa mashikunaka armanakunamanta, takshanakunamanta rurankuna punllanti. Shinallata kaykunapika pukllaykunapash, samanakunapashmi tiyan. Runa llaktakunapashmi kay manyapika tiyankuna. Eugenio Espejo llaktapi kawsak mashikuna, sumakmi kan ruraykuna, paktashkakuna, llankaykuna, kaykunamanta mushuk yuyaykunata llukchishpa, mushuk llankanakunata mirachishpa, ayllukunapi ashtawan shinchi tukushpa ñawpaman katipaychik. Taripana yachay. UTV Universitaria anta rikuchiwanmi kikinkunapa llaktakunata ashtawan hatunyachinchik. Prefectura de Imbabura, el pueblo nos inspira.